Atipatsatu korona, atipatsatu korona, komwe kulibe masauko, pena misozi, maliro, Mulungu tidza mtamandira, inde kosalekezaso, inde kosalekezaso. Pepani, pepani, pepani. Okondedwa, monga tinayamba kale kumudzi kuja, kuno kumudzi okhalitsanso Ambuye ayankhula nafe kuchokera buku la Yesaya chapter number 1, ndime yake ya namba 18 ndi 19. Mawu a Mulungu akuti, Yehova akuti, tiyeni tsono tikambe mlandu wanu. Ngakhale machimo wanu ali ofira, adzayera ngati thonje; ngakhale ali ofira ngati kapezi, adzayera ngati ubweya wa nkhosa. Ngati muli okonzeka kundimvera, mudzadya zinthu zabwino za mdziko. Ameni. Tamvani mawu a Mulungu akuti, ngakhale kuti kwapezeka ndinu munthu wochimwa, koma ngati mungafike pa mulingo omvomera ndi kuleka zimenezo, Yehova ali okhulupirika amene akhoza kukhululukirani. Ameni. Kulibe wina uthenga wabwino oposa tikoli umenewu, woti zolakwalakwa zimene munthu sudakhoze, Yehova anafunika akulange. Malemba kuti, tiyeni tiweruzane, tikambe mlandu wanu, ngakhale machimo wanu ali wochulukadi. Kunena kwina, ngakhale kuti mudachitadi chimene chocho, koma ngati mutafika pa mulingo onena kuti, "Ah, ndapeza ndidalakwa, Ambuye khululukireni," iyeyo ali ndi mphamvu Mulungu yakuti akhoza kukhululukirani nakuyeretsani. Tandimvani, ngakhale uthenga ukutere, chimavuta ndichi kuti munthu akafike povomera chowalakwa, mpamene pali vuto. Kuti ndinene pano kuti ena anu muli mitala muzolika ya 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 wewe kwamba matero mitala ulibe, uli nayodi, si chimo? Ndi chimo. Malemba amanena kuti usamatenga mkazi kumphatikiza kwa mzake winayo akali moyo. Nde iwa lifali Levitiko 18 verse 18 amakamba zimenezi. Nde iwa amati angasenga winayo achidwe kufa, nde nditani? Ndokamtenga winayo. Kuti mundimvetse nukambazi, ndi mwafunsa, "Achimwene, mukuchitachi mudalakwitsa?" Amavomera? Ayi. Ena tiona kuti mwauze kuti inu mukuchitali ndi vuto la inu eni yake weniweniwe, ndiye vuto lako ili. Iyeyonso amadziwa kuti ino nchati kolili ndi vuto, koma kuti avomere ndi kuleka amakana. "Achemwali, ili ndi vuto zoonadi, ndiye mutani?" "Hayi, tiona mmene zikhalire." Kodi zimaoneka? Ena muli malingaliro olakwika otire omaganiza ngati kuti mavuto amadzithetsa okha. Sizoonayi. Kulibe vuto limene lingadzithetse lokha. Munafunika mupite kwa iye amene akhoza kuthetsa vuto lanu. "Ah, tsono abusa, popeza nkhani yake yamunda, ife tipita kwa sing'anga." Ndimati ndikambe nanu, anthu a dziko lapansi akhoza kunamizani ngati kuti ali ndi mayankho amavuto wanu, koma akhoza kungokuzunzani. Iwo ajaso ali mpothera kamundife nukambazika. Ndikamene anokondedwa, palibe munthu ku dziko lapansi amene akhoza kuthetsa vuto la moyo, makamaka vuto la moyo wauzimu. Palibe munthu amene akhoza kuthetsa vuto lanu la moyo wauzimu, ndi Yesu yekha amene angathetse. Chitsanzo, tili nawo pano oledzera amene kuledzerako sakufuna, chifukwa kuledzerako kuadiliza, amafuna ataleka. Tandimvani, pena adanamiza akuti, "Ayi, mukamwa mkaka wa nkhumba muleka." Moti nzeru zonse tsinkhu lonseru mwa mkaka wa nkhumba, muli nzeru inu? Anthu pofuna kupeza mayankho ku dziko lapansi akuchita zambiri zaumve. Pofuna kupeza mayankho ku dziko kuno, akugwira nyasi, akugwira nyanga, ati pofuna kupeza mayankho a dziko. Ndimati ndikambe nanu, amene angathandize ndi Ambuye amene akuti tabwerani, ngakhale mudalakwa tikhoza kukhululukirani. Abusa, ndiye muli ndifenso onyenganyenga? Inde, ndinu nomwenu, akhoza kukhululuka. Patwenatu mulipo panopa ndinu ma D7, mudzi uliwonse mwana sasakawa chimwene. One village, one product. Uko mwana, uko mwana, uko mwana, uko mwana, basi. Ambuye akhoza kuthandizani. Vomerani, ndine munthu wochimwa. Vomerani, ndidalakwa. Ofuna kuthandizika sakula mtima. Ameni. Nukamba pano pasi ene suzukukomerani, ndiudziwa kodi mbusa amene akhala bwanyadadani nkhani khoyakhayakhayi. Ngati mwalema ndi kuthodwa kuti mufuna thandizo, lekaninso matama. Ofuna othandizika sakula mtima. Ine ndimadabwa nazo, tikamakamba nkhani yomweyi ya moyo wauzimu, anthu ambiri mmang'ung'udza nkumakula mtima. Nomwenu mukapita m'barbershop mumapusa kwambiri, ndwii ngati nkhuku pa mazira, akumeteni, akamaliza chanyamuka basi, manyamuka. Koma kusambuye kuti iwe tabwera, Ambuye achite nawe, hayi ndithu. Tandimvani, kudekha kuja muchita m'barbershop pokumetani, ndiye ukhale kudekha bwe pamaso pa Ambuye akuthandizeni. Akamaliza Ambuye akuthandizani, kali tsono pita kalalike uthenga wanga. Ndi nkhani imene. Vomerani. Munthu amene sakufuna kupitiriza choyipa amatenga step yakuvomera kwa Ambuye. Mukudziwa, makaniwa nkuti muli akafunabe kuchita zoyipa, koma ngati mutafuna kuti muleke, Ambuye akuti bwerani, ngakhale mudachitadi zikhoza kuyeretsedwa. Ameni. Gawo lina ndili dziko lapansi ndi kumwamba zimasiyana kaonedwe ka zinthu. Ukhoza kukhala munthu wotamba ku dziko kuno nkulapa, koma anthu a dziko lapansi mbiri yako adzasungabe kuti uyu ndi mtambi, uyu ndi mtambi. Dziko limene anthu a dziko sayiwalirapo zolakwa za munthu. Koma malemba akuti wina aliyense amene ali mwa Khristu ali wolengedwa watsopano, zinthu zonse zakale zipita. Kunena kwina, ukalapa mtima, Ambuye amakutenga ngati sudalakwepo. Ameni. That's why kumwamba kukalowa. Mwa ichi, tchimo la mtundu wina uliwonse limene mudachita ku dziko lapansi, malemba akuti ndi wokonzeka kukukhululukirani pamene inu mwavomera ndi kulapa. Ngati mungavomera, ine fodya ayiwa ndizunza, Ambuye khululukireni. Kodi tamvetserani, sikuti Mulungu akuti adzakhululuka tchimo lanulo popeza kuti mumuopsatu, ayi, koma kuti wakukondani. Ameni. And akudziwa kupweteka kwa tchimo. Nonse amene masuta fodya, tapenyani kuno, nkhope suzusowaso kuti iyi nde, iyi nde yachamba, iyi, iyi nde yachingambweko, suzusowa, ayi. Si mmene Ambuye adakulengerani, ayi. Mutalapa mtima mukhoza kukhalanso bwinobwino. Nga nkhope inu, mbalame yakadzidzi ndi nkhope ya munthu zizisiyana, zizisiyana. Koma fodya aya akupangitsani kuti nkhope yanu izioneka ngati kadzidzi, kadzidzi mpaka kukunamizani kuti matamba sikukhala patali malingana ndi machitidwe anu. Mwadzitchisa. Ngakhale mwachita zimenezi, malemba akuti ngati mungalape akhoza kukhululukirani Ambuye. Ena ndinu mulipo mmaoneka ngati ndinu munthu wanzeru, ndalama kuti mulibe, kumpeza ndalama mmasaluka kwambiri zedi, kusaluka kwambiri zedi. That's why moyo wanu sukusintha. Mwachitadi zimenezo, Ambuye akhoza kukhululukirani. Enanu mulipo mumatamba eviti kuno, penyani maso kuno, mumatamba, mumata, ndinu mtambi. Mutavomera, ndili ndi chinyanga ine, Ambuye khululukireni, akhoza Mulungu kukhululukirani. Enanu muli panopa mudalanda mamuna wa munthu wake. Tapenya kuno, landa mamuna wa munthu wakewe azolika atanga ndi kambatu ndiwe kumene penya kuno mpaka ngakhale udachita zimenezi, utafika povomera, ndidalakwa ine kulanda mamuna wa munthu wake, ndimusiya Ambuye, ndipondaponda m'malo momwe munamkweza wanga nkhasako, zimenezi zikuthandizani. Vuto limakhala apa, anthu ambiri kamakamba zimenezi mmathamangira kukwiya. E, amatinena e, ama kodi umaledzera nene zili cha ngalikire kuti chani? Ineyo oledzera ndiwe, ndipo uledzera ndi tchimo. Malemba akamba Miyambo 20 verse 1, vinyo achita chiphwete, chakumwa chaukali chisokosa, osokera nazo alibe nzeru. Lalikire kuti cha nzili chani? Ine nzili ayi, kamwani kamwani ndiye kusangalala. Malemba akuti osokera nazo alibe chani? Kodi alibe nzeru. Moti onse oledzera, ndikuti malemba Ali alibe chana amene woti alibe zero. Ndiye mawu a Mulungu. Chifukwa tundulalika pano patanena kuti okondedwa tiyeni mowa tizimwa. Akaweruza yekha Ambuye ena kuti abusa kumene ndiye ulalika. Izi ndiye zimene timafuna. Izi ndiye zimene. Sizoona. Sizoona. Tiye tikambe mawu a Mulungu monga mmene mawu a Mulungu alili. Chimene chili tchimo ndi tchimo, ndikudziwitseni ichi ndi chati kuti ndi tchimo. Kwa iwo amene akhoza kulapa navomereza, ineyo ndapeza ndipo ndikuvomera ili ndi tchimo. Ndipo Baibulo limati wochita tchimo amakhala kapolo wa tchimo. Tchimo silokoma ayi, tchimo silokoma. Koma lero kuno ati enanso mwina nkutheka danda pamuna mwini wake akhala kwaokha awopo otchapidwa ife akudziwa sangayandikira anzawo ndiye ndi akapolo, ndi akapolo. Tchimo lili ngati munthu atenga ngongole sakhala ndi mtendere mtima ayi, sizitheka. Tandimvetsani. Yesu pakuona zimenezo, Mulungu poona zimenezo akuti musavutike kukhalabe moyo wovutika oterewo, bwerani, lapani, ndikhoza kuthetsa. Ameni. Gawo lomaliza akuti ngati mukhala omfuna, ngati mwakonzeka kundimvera, mudzadya zokoma za dziko. Pamenepa pali nkhani, tikambirane. Yense wopezeka m'moyo wa uchimo amadzitsekereza yekha madalitso. Kamundimvetse kaya. Koma iye amene wavomereza ndi kulapa kwa Ambuye, ndiye kuti zimene zimavuta kale Yehova amatsegula nampatsanso munthuyo madalitso ochuluka. Ngati mukhala wokonzeka kumvera mawu a Mulungu, madalitso adzakupezani mosavuta. Hey, ine tsono enatu mulipo apa ati mufuna ulemera nde mumakhala busy ati kuyang'ana na ndalama zakale ati muli mulemere. Malo molima sawa, malo molima chimanga kuti inu mukagulitse mupeze ndalama ndiye busy. Mmapita kwa sing'anga, ayi lemeretseni. Sing'angayo ngosalemera yeso silipasi alibe. Alemeretseni. Pali zero. Idakati njira imeneyo yabwino amene akhala nambala 1 kulemera bwezi ali iyeyo. Potero Amalawi ife ufunana zabwino nkovuta. Inu mukazi kuti sing'anga adziwe pamene pali mgodi wa ndalama angakupatse mgodi? Sizingatheke, sizingatheke. Ngati akula kuti ayi pita ukalemere ndiwe nekhale osauka audziwa zikuthina komweko ukapha abale wako komweko. Chifukwa akakhala kuti izo zabwinobwino sadakakuuzako sidakatheka. Kumalawi kuno chimene uzoti mzakuti atiye pali diru apite tipange zotere chimene chopweteka. Anthu ambiri mitima yawo ndi yoyipa sangauze nzawo zinthu zabwino ayi. Kamundimvetse kaya. Hey, abusa muti bwanji ineyo sing'anga mwena amene andipezetsa wana atamvetserani zamatemberero zimenezi. Pano ena tikambe chilungamo, ena mudakwatiwa chifukwa cha mankhwala kwa sing'anga, apa tikambe chilungamo. Nchifukwa banjalo silingalimbe. Banja lanji la mankhwala? Banja lanji la mankhwala? Kalikonse mankhwala. Ah, mpamaliro dzikomo kadati kuti ayi tiyeni tione misana mmene ilili. Okondedwa bwezi pali vuto kwambiri. Anthu amadalira sing'anga kwambiri zedi. Thupi labwinobwino likoma kulilezaleza limene kulilezaleza moti chauta zopata kuti iwe ndalenga chonchi thupi lakoli kodi. Ena tu pagulu simungavule malaya sizingatheke. Sizingatheke. Angachowuka munthu. Chifukwa chokhulupirira mankhwala kwambiri zedi. Ndiye malemba akuti ngakhale udachita kale zimenezi ngati ungavomere kulapa ndidzakukhululukira. Ameni. Okay, chabwino. Ndiye ngati Ambuye akutere, iye amene salapa nkufuna kwa nda? Amene apitebe kumowa nkufuna kwa ndani kodi? Kodi Ambuye ngwankhanza ngati? Ayi. Nonse afodya Ambuye akhoza kukhululuka. Nonse inu wotamba Ambuye akhoza kukhululuka. Nonse akatangale Ambuye akhoza kukhululuka. Mukudziwa chani okondedwa? Nthawi iyi ikuoneka yophweka popeza tili ndi moyo. Nthawi ya imfa ikadzati yafika mpata wolapawu kulibenso. Kamundimvetse kaya? Ndimati ndingolengeza lero ndi pa 2 January. Ena panopa wina unalalikirawo ndi umodzi mwa mauthenga omaliza. Disembala simufika mukhala mutamwalira. Apa atachulukana ayi awe nazipita apa apapa apa apapa ayi ndithu ndimati ndikuuzeni wena afako ndithu. Mwabwera kumaliro kuno mudzamva izi maliro ena adzakhala anu. Ambusa mutitemberera sinditemberera iyayi. Tsiku ndi tsiku kumafa wanthu. Tili limodzi kaya. Moyo wa wa munthu uli pachipatani kodi mwa Mulungu. Lero ndili pano ngati wachinyamata ndikuyankhula izi, nkutenga mwina masiku anga ndowerengeka ndikha ndikupita. Chinsinsi cha Ambuye nchonena kuti tsiku lako la imfa sulani munthuwe sulidziwa. Nchifukwa chake likulapa msanga nkofunika. Ameni. Ena muti, "Ah, ineyo ineyo ndapanga pulani, pofika Julayi mpanga izi." Chimanga mwalimachi simudyako chimenechi. Limani ndithu, yesetsani, koma pamaliro wanu mpotse chole mondokwa umakaotcha kumanda pokakumba dzenje. Inu simudyako. Chanzeru mukamafa muzifa muli ndi Yesu. Ameni. Akuluakulu, moyo kuthamanga, kulapa mpasipo mpano. Mukapanda kulapa pasi pano, nthawi yanu yaifa ikadzafika kulibe kulapa. Wazeru ndi anga nene mawu, "Ah, Ambuye, mwachitotsegula chotere kuti nkalapa mundilandira, ndili pano, landireni." Wotereyi ndi amene ali wabwino. Ameni. Ulalika konseku nkunena kuti ngati mungakwanitse kulapa, lapani okondedwa. Ambuyeyi akhululuka, ndipo mukalapa muleke tchimo ndi kukhala mu goli lake la Yesu lotsata zimene Yesu yekhayo akunena. Ena mati, "Ayi, inenso ndine pampingo koma ndimaledzera." Ningonena moona mtima, mipingo yonse imene imaloleza mowa, imaloleza uchimwa, ni abodza, sakamba chilungamo, ayi, sakamba choonadi. Azibusa afe magulu atatu: gulu loyamba la anthu oyitanidwa ndi Mulungu, gulu lachiwiri losowa ntchito, losowa ntchito balungapatsa pano, lachitatu lotumidwa ndi Satana unamizira Yesu. Liliponso kulimeneli. Siti mukagona avala avala gauni, avala kolana na abusadi ayo. Ena ngozingwa, asowa ntchito, afuna zonga ndi nkhani imene zona adalibe. Enanso wawatuma ndi Satana kudzachimwitsa ana a Mulungu. Malo motsutsa tchimo amanipizira kuti tchimo. Osadandaula, akaweruza yekha Ambuye. Tisaweruzane, tisatchule machimo, ayi, tisatchule machimo. Aliyense adziwa yekha. Palizelu apa, palizelu apa. Tiyeni zoona mawu a Mulungu namene ndikuwuzaniwa. Tsatani choonadi cha mawu a Mulungu. Ameni. Mukavomera zimenezi ndi kuzitenga mu mtima mwanu, mukhoza kukhala munthu wabwinobwino. "Abusa, ah, ineyo ine ndatemera zoyipa." Ambuye akhoza kumasulani, mukhoza kukhalanso watsopano. Ameni. Ambuye Yesu akuti, "Ine ndine kuuka ndi moyo. Yesu okhulupirira ine, ngakhale amwalira, adzakhala ndi moyo, ndipo yense okhala ndi moyo nakhulupirira iyeyo sadzamwalira nthawi zonse." Tandimvani, Yobu adadziwa timabwera ku dziko lapansi opanda kanthu, ndipo opanda kanthunso tidzapita. Ameni. Ndimati ndingonena, ku dziko lapansi lino tabwera opanda kena kalikonse. Tsiku lina mudzamwalira. Zoti mudzafa musamachotsere maliro. Ena mudzakhala ndinu mwina achinyamata, simungandimvetse. Mudzaduwa, mudzavaya izi kumadziwa. Khalani okonzeka. Ameni. Khalani okonzeka. Ndikambe chilungamo, mukhoza kukakamira kwa amuna ake anganganganga, mudzaleka apo. Mpira nawo, mpira nawo, simungapite, sizingateke, sizingateke. Achimwene, mufere mitala mukadzalowa m'manda nkumalira. Wakazi mudzasiya wena kuti, "Ah, mayi, mayi, tilipo tikusamala." Mudzasiya inenso nkukwatirakonso. Ndiye dziko limene musalole kena kalikonse kokumana ku dziko lapansi kakuchotseni pamaso pa Ambuye, ayi. Ameni. Tandimvani, Yehova adatipatsa agogowa. Yehova imene wanati kodi watenga. Lidalitsike dzina la Yehova. Chotikomera nchakuti awawa amapemphera. Ameni. Tikamalalikira monga tilalikiramo, amamva namachita. Wolapa tchimo kumwamba makalowa. Andipo pemphera pali mati ndinene, sikongokhala membala wa mpingo ayi, ndipo olumikizana ndi Yesu wamoyo, chifukwa kumipingo komwe kuso nkokwachuluka mtengatenga ndi mtokoma. Fatu zili m'mipingonso zina, fiti zambiri kumipingoku zilikonso, tsaka chasu zili, onyenganyenganso alikonso komweko kumipingoku. Koma chimene Mulungu afuna, afuna anthu olapa mtima amene pakatikati pa ziyangoyango iwo sangachite nawo ayi. Otere oyenda ndi Yesu. Akamafa amapita kumwamba. Ameni. Tandimvani. Chamkomera Mulungu wamphamvu zonse kutenganso moyo wa agogowa ubwerere kwa iye mwini wake, amene kalekale ku Genesis adayankhula mawu zakubwerera kwa matupi athu mu nthaka. Adanena kuti, Ndife fumbi, ndipo kufumbiko mudzabwerera. Tere inunso ndinu fumbi, mudzatani kodi? Mudzabwerera. Abusa oyera konseko, inde udzabwerera. Chifukwa alipo wina akamati akayenda pang'onong'ono adzisusa, adzisusa, pang'onong'ono adzisusa timafuta m'milomo, udzamwalira. Chithupi chako chidzaola. Maliro sabeba, maliro sakongola. Chachikulu konzeka khala ndi Ambuye. Ameni. Mukudziwa muli ndi chuma nkutheka chopeza movutikira, tsiku lina mudzachisiya. Tamvetserani, popeza chamkomera Mulungu kutenga agogowa kuti moyo wawo ubwerere nasiya ifeyo, china chotisiyira nkuti tiyambenso ubale ndani kodi? Ndi Mulungu. Nthawi tili ndi moyo tisanafike pakufa, yambani ubale ndi Mulungu. Lapani, yambani kupemphera, moti kusapemphera akuluakulu si udolo. Fano wena muli pa ine sipemphera ine ndine dolo. Ah ah ah, ndi ukape. Chifukwa ukadzafa padzakhala palibe kuthandiza. Kamundipeza kundedwa. Bwanji musadafe lapani. Lekani tchimo. Lekani zoyipa. Bwerani kwa Ambuye. Lapani mtima. Ambuye akulandirani. Amen. Tipemphere. Ambuye ndayesetsa kupereka mawu anu kwa anthuwa. Si onse akondwera nane Ambuye ayi. Ena maso awo amandiopseza kuti ndingosiya zimenezi. Ndapirirabe kuyamba mawu anu moona mtima ndi kuwauza kuti iwo atalapa mukhoza kuwalandira. Ambuye, ena ofunika kulapa ndi amayi awa ndipo ngati angalape alandireni. Ndi mayi amene akuzunza mamuna wake mayi ameneyi. Mamuna wake mmene ankamutenga mayiyi adali wathupi. Pano adaguluka kaamba ka pakamwa pake kunyoza ndi kusayamika. Ndikupemphera mu dzina la Yesu Khristu mthandizeni alape tchimo nabwera kwa inu. Ambuye achimwene awa sapemphera. Achimwenewa ngamphamvu ndithu. Achimwenewa ndi munthu wooneka ngati wanzeru koma sapemphera, amasuta fodya, amaledzera. Mnyamatayi bwezi ali patali Ambuye koma kamba ka kachasu suyu nkhope yake ioneka chotere Mulungu imvanani chisoni ndi kumuthandiza. Abambo yawo Ambuye kuvala avala zolerezu sikuti bwezi avala choncho ayi. Kukutentha avalabe sukumva ndakataka bwanji. Mulungu olemekezeka yawavuta ndi mitala. Kwawavuta nkuchulutsa azimayi. Sangavale zabwino sizingatheke. Ndalama zawo zimathera mwa azimayi. Ndikuwapempherera muwathandize. Amaoneka ngati amakambakamba, amaoneka ngati wanzeru koma chilungamo chake Ambuye mukudziwa mkuluyi ngopanikizika. Ali ndi milandu yambiri mu mtima. Adali ndi chuma chidatha, pano akutsatsa munda wake. Nzeru izo Ambuye mthandizeni asanafike pakutha. Atate ndikupemphera chifukwa cha achimwene angawa Mulungu olemekezeka. Iwowa moyo wawo amayesa ngati kuti kunyoza ena ndiye udolo. Ndi amatama kwambiri Ambuye akutsata zimene si saizi yawo ayi. Adagula njinga ya moto koma ndalama ya mafuta alibe. Nyumba yawo sadafolere moti mukagwetsa vula msanga wina mwa anthu amene adandaule ndi mkulu amene nyumba yake yosaviika. Matama adampweteka. Ndikupemphera mchepetseni Ambuye, lowani mu mtima mwake kuti akhoza kukwanitsa kudzichepetsa. Kumwamba kwiyani, kwiyani Ambuye ndi moyo wa mkuluyu ndipo mpanikizeni mpakana atalapa chifukwa mmodzi wa onyenga tiwana ndi mdala wa zolikayi. Amanyenga tiwana ameneyi. Ngati pali wina woyipa zedi Ambuye ndi mkulu ameneyi. Ndikumpempherera afike pakulapa. Poti mwanena kuti machimo onse mmakhululuka, ngati angalape mkhululukireni, koma ngati salapa mudziwa ndinu Yehova, chita nayeni. Koma chongokukumbutsani nchakuti mwana akunyengayo anafuna atapita kutsogolo ndi sukulu, tsogolo lake apha ndi iyeyi. Inu simukondwera ndi anthu opha tsogolo la wana, chita nayeni monga mungachitira. Ambuye Mulungu olemekezeka, ngati angagwidwe amangidwe ndipo akhale masiku ochuluka adakali kundende kuti kapena mwina akalapire komweko. Chisomo chanu chikhale ndi tonsefe Ambuye Mulungu wathu pamene tikhala pa mawu anu mwa Yesu Khristu. Amen.